ជនមេតនៅក្នុងអំឡុងពេល ទៅជាប់ទីនោះមុនលោកស្រីដែរទេ Dương chẳng đang thắc bộc lực nơi tin nút cái ban bộc prut ở vây khá lơ pi nẹ nồng cứ mật mướn hay nồng mật nhạt đại lục trời à an thác squal khnề pi môn mộc nút hai chọp khung khang nơi tin nút môn lục trời nô cha nương khiêm mật ban đằng vây từng à pro ở thiên su khnề tế pi rừng pi đại kỳ su mật dương nẹp nẹp pi châu tử vinh ở đại hiền su khnề thà គេធ្វើយ៉ាងម៉េចលឺរៀងកាយគេម្នាក់នឹងខ្ញុំអត់ដែរបានសួរគេទេគេនាំគាត់ទាំងពីរនាក់ទៅសួរចម្លើយដោយលោកស្រីដែរទេក្នុងឡុងពេលដែរលោកស្រីទៅនៅទីនោះ15ថ្ងៃលោកដល់ 15ថ្ងៃ 15យប់តែលោកស្រីឃើញគេនាំគាត់ទៅសួរចម្លើយដែរឬទេចានេះគេហៅទៅម្ដងអ្នកលោកប្រធាន Bill got the lump of wing, Kuin, Satana Pip, Rubin Kai got a young Dominic Dati. Ja, Burmit Moon Wing, or you got Ring Toad at Pong, or you got Ring Chu Pong, Pay Mowing, got Lumian Agara. ភ័យខ្លាចហើយត្រឹកត្រុំកត់យំរហូតកត់អត់មានយាយអីទាំងអស់ហើយក្បាលកត់ ដែលលោកស្រីអះអាងថាប្រហែលជាទឹកអំបិលឬក៏ទឹកលាយសាប៊ូតើគេបានប្រព្រឹត្តធ្វើប្រើអំពើហិង្សាលើរាងកាយលោកស្រីតាមទម្រង់ផ្សេងទៀតដែរឬទេដូចជាឆក់ខ្សែភ្លើងអីជាដើមតើមានដែរឬទេ ឆក់ខ្សែភ្លើងឬរាងកាយនឹងខ្ញុំគ្មានទេគ្រាន់តែគេជឿទឹកសាប៊ូហើយនឹងទឹកត្រីព្រោះកាលណាដែលគេជឿទឹកមកយើងលិតយួនដាតលិតទៅមានជាតិប្រៃហើយនឹងមានជាតិធំក្លិនសាប៊ូអាសាប៊ូដំយើងពីជឿនោះគេប្រើតែសាប៊ូដំធំក្លិនទឹកសាប៊ូតែការប្រើត្រឹមតែកម្មគឺលើកទី 1 លើកទី 2 លើកទី 3 គឺដោយគ្នាដដែលទិដ្ឋភាពផ្សេងទៀតក្រៅពីគេប្រព្រឹត្តចំពោះលោកស្រីហើយនិងមិត្តភក្តិលោកស្រីពីរនាក់ដែលបានទៅជាប់ឃុំឃាំងនៅទីនោះជាមួយលោកស្រីតើលោកស្រីបានឃើញសង្កេតឃើញទិដ្ឋភាពនៃអ្នកជាប់ឃុំឃាំងផ្សេងទៀតថាតើគេប្រព្រឹត្តយ៉ាងណាចំពោះពួកគេ ជាលោកប្រធានសូមបញ្ជាក់តើលើពួកគេមានរីពីរនាក់ដែលនៅខ្ញុំឬមួយក៏គេនៅក្រៅខុំផ្សេងទៀត
ແລະលោកស្រីថាលឺមាត់ស្រីផ្នែកខាងលើលោកស្រីនឹងតើលោកស្រីឃើញទិដ្ឋភាពនៃការប្រព្រឹត្តអំពើផ្សេងផ្សេងដោយបុគ្គលិកនៃមន្ទីរឃុំឃាំងទីនោះចំពោះពួកគេក្រៅពីលោកស្រីនិងមិត្តភ័ក្ដិលោកស្រីនឹងតើលោកស្រីបានឃើញទិដ្ឋភាពអីផ្សេងដែរទេក្នុងការប្រព្រឹត្តអំពើដោយបុគ្គលិកចំពោះអ្នកដែលជាប់ឃុំឃាំងទាំងនោះ จ้าลูกเทียนปู่เนียงเข้มในครั้งมันตุกคือลือบานแต่ลือสำเลงแต่คือมันอาจมือเคยยังไปถึงอ่ะครั้งแต่ลือสำเลงยังสำเลงตุกเศร้าสำเลงชื่อจำสำเลงโง่โดยจะรีบดักจอลจังปีแต่ลือสำเลงเตยเนียงเข้มเด็กเตือนนังอัดนังกระโรดเตยสนามเตยลือสำเลงนึงโดยเมียนกาตุกเศร้าชื่อจับอย่างคลั่ง លោកស្រីគិតមើលថានៅក្នុងអំឡុងពេលលោកស្រីជាប់នៅទីនោះគឺក្នុងបន្ទប់តូចល្មមហ្នឹងគឺមានតែ ជាលោកប្រធាននៅខាងស្ដាំដៃខ្ញុំបន្ទប់ខាងស្ដាំដៃនាងខ្ញុំលឺមាត់លូលូជាស្ត្រីដូចនាងខ្ញុំដែរលោកស្រីបានអះអាងថាគេបានបញ្ជូនលោកស្រីចេញពីទីនោះទៅកាន់អង្គភាព ទីមួយសួរថាតើការបញ្ជូនចេញនោះគេបញ្ជូននៅពេលណាហើយការបញ្ជូនចេញនឹងដោយរបៀបណាចាលោកប្រធាននៅពេលដែលគេបញ្ជូនពួកខ្ញុំចេញទៅក្រៅនឹងពេលនោះពួកនឹងខ្ញុំទាំងបីនឹងមានអារម្មណ៍ថា យើងបើគេបញ្ចេញពីនេះទៅប្រហែលជាគេយកទៅសម្លាប់ចោលហើយព្រោះពេលដែលចេញមកគេចងគ្នាចងដៃជាប់ទាំងអស់គ្នាហើយយកមកដាក់ឡានចូលក្នុងឡានហើយចេញទៅពេលព្រឹកតែម៉ោងប្រហែលបានចាំ ហើយចាក់ចេញ រថយន្តនឹងចាក់ចេញពីកន្លែងដែលឃុំឃាំងនឹងទៅឆ្ងាយទេទើបគេដោះលែងលោកស្រីនោះចាពីដែលឡើងរថយន្តទៅរថយន្តនឹងបើកទៅចេញដំណើរទៅតាមខ្ញុំស្ដាប់សំលេងរថយន្តចេញទៅត្បូងវិញចេញទៅឆ្ងាយជិះ មកយើងរួចចង្កេះរួចខ្នងដល់ពេលនោះលឺសំឡេងច្បាច់ភ្លេឡាននឹងទេទេឃើញបាត់ចុះបាត់ឡើងបាត់ចុះបាត់ឡើងចូលដល់កន្លែងហ្នឹងគេហៅមិត្តនារីនឹងមកហៅហើយគេឈប់ឡានលោកធានហើយគេធ្វើមកជាឈប់ឡានហើយ ពេលដែលឡានឈប់ហើយអឺអឺអ្នកដែលសន្និសិទ្ធការពារពួកខ្ញុំ3នាក់ហ្នឹងក៏បានស្រាយចំណងដៃហើយស្រាយភ្នែកយើងហើយថាមិត្តនារីឯងខ្ញុំប្រគល់ឲ្យគេនៅកន្លែងនេះហើយចុះពីអ្នកទៀតមិត្តភក្តិលោកស្រីក៏ទៅណា ចាពីរនាក់នឹងចុះនៅជាមួយគ្នាថ្មងលោកធាននៅកងចូលក្នុងកងបងញ៉នៅ17នឹងជាមួយគ្នាទៅដល់ជួបស្ត្រីនឹង
ក៏នាំលោកស្រីធ្វើដំណើរបន្តទៅទៀតឬក៏ទៅដល់នោះគឺទីតាំងនៃការដែលគេបុគ្គលការងារឲ្យលោកស្រីធ្វើឲ្យរស់នៅទីនោះតែម្ដងឬក៏ត្រូវធ្វើដំណើរជាបន្តទៅទៀតហើយបើធ្វើដំណើរទៀតដោយមធ្យោបាយអីទៅហើយអំឡុងពេលប្រហែលប្រមាណបានទៅដល់អង្គភាពដែលអ្នកលោកស្រីបានរស់នៅនឹងធ្វើការនៅទីនោះ ចានៅពេលដែលបងស្រីនឹងគាត់មកទទួលពួកនឹងខ្ញុំទាំងបីនេះហើយគាត់ក៏បានគាត់ឈ្មោះគាត់អីនឹងខ្ញុំអីគាត់ថាអើយមិត្តឯងនាំគ្នាអង្គុយនៅម្ដប់ទាំងនឹងហើយចាំគេហៅមិត្តរីផ្សេងទៀតយកសម្ភារៈមកឲ្យធ្វើពេលនោះពួកខ្ញុំអង្គុយទល់ខ្នងគ្នាហើយដៃខ្ញុំដៃខ្ញុំតំបៅហើយជើងខ្ញុំក៏តំបៅដែរហើយមិត្តមឺនឹងមិត្តយ៉ាតនោះខ្នងគាត់បែកខ្ញុំបែកឈាម ទៅពួកយើងនឹងបានលឹកខ្នងឲ្យគ្នាមើលឲ្យខ្ញុំលឹកដៃលឹកជើងមើលទៅថាហឹមហើយជាយើងបានរួចផុតពីស្លាប់ហើយមកនៅនឹងចាំមើលគេឲ្យយើងធ្វើអ្វីទៅមកសន្ទុះក្រោយមកឃើញមិត្តនារីនឹងកាន់ចបកាន់ចបឲ្យនឹងតែម្នាក់មួយម្នាក់មួយមកយកមកហុចឲ្យពួកខ្ញុំថាអើយណែមិត្តនារីឯងយកចបនេះទៅហើយពូនរងតលងក្នុងម្នាក់ឲ្យបានដាប់រងតលងនៅផ្ទះផ្ទះនឹងនៅក្នុងតលងដាំជុំវិញផ្ទះនឹង ពួកខ្ញុំក៏ចាប់ដើមពូនរងតលងហ្មងគេអត់មានឲ្យបាយស៊ីទេគេឲ្យធ្វើពលកម្មសិនចាអញ្ចឹងកន្លែងនោះគឺកន្លែងដែលលោកស្រីរស់នៅនឹងធ្វើការទីនោះរហូតមុនពេលលោកស្រីចាក់ចេញទៅស្រុកដាំបន្លែស្រុកស្អាងដើម្បីដាំបន្លែមែនទេដែលគេហៅថាកងដប់7នោះមែនទេ ចាលោកប្រធានខ្ញុំទៅនៅអត់មានផ្លាស់ទីតាំងតាទីទេនៅផ្ទះនឹងរហូតតែផ្លែត្រង់ថាអើយផ្ទះនឹងគេធ្វើតម្រៀបជួរគ្នាដូចជាទឿលបប៤៥៤៤និង៥ម៉ែត្រនឹងតែជុំវិញសិតដំណាំគេមានជែកមានដំឡូងខ្នងហើយទេដែលពួកនាងខ្ញុំរស់នៅនឹងទៅដំបងក្រុមខ្ញុំមានគ្នាដល់២នាក់នៅបានពី ពូនឹងខ្ញុំទៅនៅទាំងបីអ្នកនឹងក្រុមជាមួយគ្នាតែបានតែពីយប់ទេមិត្តយ៉ាតមិត្តមឿនបាត់ខ្លួនទៅហើយក្រុមផ្សេងទៀតខ្ញុំមើលទៅឃើញស្ថានភាពដូចគ្នាបាត់យូរៗបាត់ខ្លួនយូរៗបាត់ខ្លួនអស់ផ្លែកផ្លែកអ្នកថ្មីមកទៀតបាត់នៅចាស់អស់ចាលោកស្រីស្គាល់អតីតកុកប្រៃសໍដែរទេ ចានាងខ្ញុំអត់ដែលស្គាល់ថាគុកព្រៃសໍនឹងនៅកន្លែងណាគុកសໍ២១នោះនៅកន្លែងណាទេកាលនោះតែពីដែលរស់នៅយូរយូរទៅបានឮពួកមិត្តដែលនៅជាមួយគ្នានឹងគេថាកន្លែងនេះជាកន្លែងគុកព្រៃសໍគេហៅថាកន្លែងលុតដំសម្រាប់អ្នកដែលធ្វើខុសយើងមិនសួរអញ្ចឹងទេយើងសួរចង់ដឹងថា ទីតាំងគុកព្រៃសໍនៅក្នុងរបបចាស់ណាពីរបបលន់នល់របបស៊ីអនុមកហ្នឹងពីមុនឆ្នាំ70 75ហ្នឹងគឺមានគុកមួយហ្នឹងគុកនៅទីនោះគេធ្វើយូរហើយហើយគេហៅថាគុកព្រៃសໍតើលោកស្រីស្គាល់ទីតាំងគុកព្រៃសໍនោះដែរឬទេទីតាំងចាស់ណាគុកចាស់ ចានាងខ្ញុំមិនដែលស្គាល់ទេព្រោះនាងខ្ញុំមិនដែលបានដើរដល់ហើយមិនដែលបានស្គប់ធ្លាប់ស្គាល់នៅជុំវិញទីក្រុងផងអត់ដែលស្គាល់ទេលោកធានចំណុចដែលលោកស្រីទៅរស់នៅទីនោះដែលលោកស្រីអះអាងថាមានផ្ទះដូចគ្នាឬក៏ផ្ទះគំរូដូចគ្នាដែលមានដំណាំដំឡូងអីនៅព័ទ្ធជុំវិញផ្ទះ ហើយលោកស្រីអះអាងថាលោកស្រីនៅទីនោះរហូតដែលបញ្ជាក់ថាគឺជានៅក្នុងកងដល់7សំណួរសួរថាទីតាំងតំណងកន្លែងនោះគេហៅភូមិសាស្ត្រនោះគេហៅអីទៅគេឲ្យឈ្មោះថាម៉េចដែរអូខ្ញុំមិនបានស្គាល់ថាឈ្មោះភូមិនោះជាឈ្មោះភូមិអ្វីទេ តែនៅជិតវត្តកពើហាអឺ
hay phum đạch đạch bị khnhi miền tây việt sài hay miền phum gì đạch đạch khnhi hay miền còng còng đập bơm miền còng đập mà pramu đập mà buôn hay còng xe tít nên khi mà đằng thế từ từ pì từ thứ ca tới ban chụp khnhi tới ở cửa tháp phum nâng cao phum ấy tới lục thiền nơi vọt cửa hà nó nơi khana sừng miền miền cọ khơi sừng này miền sừng mui để mẹ nè nơi khana sừng cha vọt cửa hà bao nhiêu trăm bán nơi kháng trường sừng hay lục thầy thì tăng lục thầy đại tha nơi con đom pơ nơi kháng nà nơi vọt cửa hà nơi hàng trường sừng nắng rồi còn nơi hàng tàu sừng cha nơi hàng trường sừng đấy tại nơi phum đặt đặt bị khnề nơi trong ngày phải hai giờ ba mươi vọt cửa cửa hà cha nơi trong ngày phải hai giờ pram mùi cái lô bị khnề đây bờ bờ niềng khiêm đờ thu sậy tới thả hôm mình cầm mình ri anh tới hàng vượt cửa hà dương đờ tới phải chia mà bực mà mong tới pi mong đờ nâng đờ dạng xoay yết dạng lươn lươn bàn đờ tới chết vượt nâng nữ thì nú kê ta miền mà nô bậc thiện nạc lát đại luôn nơi thì nô đôi chia mà nô bờ rò sợi cộng ma hay mà nô cha chết đấm ta miền mà nô bậc thiện nạc lát nơi thì nô cha nữa đây nơi luôn nơi tam còn mùi mùi nơi thì nô miền cái chơi chỉ còn miền nước cướp cường mưa của má mà còn sền ta đang còn cái lệp màn thế hơi còn nari để miền bên đấy miền côn cái đã còn đập buồn hay chấm này chấm chè nari ở tiền miền bên đấy cái hơi còn nari còn sút cái đã còn đập bờ hơi e bờ rò với những chấm mình đang mình cười thì mình đã cười cái lệp bờ rò nơi tì nào không long pel đại lục thầy rồi nơi tin nô ta pel dục kệ đặt nơi ở đề nơi cái này ná hơi kệ chặt với thiên ca giang mạch khla châm pu manu từng ở nóng rùm giang lục thầy phong cha nơi pel đại kỳ sâm ra hot bị mang thư ca đại pel sâm ra cứ kệ ao sâm ra chia cầm hay không mà cầm miền đập pin nè phụ nhóm xem ra nơi chuyển cầm cái miền đặc kề từ những từ chữ thứ đôi từ là bọt những về miền à lư những miền nghiệp xây cái miền bằng chuyển lật thau trọ lật thau hơi cầm những cái miền vải kề trường kề những chụp đầy cái bọt chụp đầy những cái bọt là nghiệp xây tới để mà kề pin nè hơi cầm tí mũi đây cầm tí pi đây càng lửng càng tiêu mũi đây pi cầm hơi miền mi cầm mi con kì diềm đã viên diềm phụ niềng nhầm mi cầm mi con lũ sậy nướng bạn này thả sất tay chiêm nu sậy thằng men tí cha mi cầm mi con nhắm sắt chỉ mưu sậy từng à hơi sắt từ nơi lì ở miền nam miền bắc đầy thế mi cầm mà mi con thùng chừng kỳ nâng nơi tì nô con đập bầm bầm nâng chấm mùa ấy bạt lò khiêm sờ tại mi con tôi thế chấm mùa bằng nho hơi mùi tít một bằng an ở bằng an nâng mì còn tổ nông kia chấm nòng xàm chấm nẹt chiềng nâng cướp pì nẹt nâng
group grown, damp. Look straight down data, Manutan, oh, Nile, Nuchimuil, look straight, such as she's a trace, such as in the reno, got cheer, chunsy will, Ruko, got cheer, a tata, such as cheer, change more people pop, gong, top, do look straight there. Tam the Punyum no you those girl can hear the soul guitar, clanky tanky mopi, kasoon, clanky tam mopi galen, tin chan sat, mopi galen katsi gum, clanky tanky mopi kate. Cho là bộ thơ ca nghìa nữ thì nụ ca nghìa kê cô lòi ca nghìa thơ nâng giang mạch đấy hay cầm nót bì bì lìa bì mong thơ ca nghìa giang mạch Chà ở bì thơ ca nghìa kì cầm nót ở dương thà đăng tà mong buôn phứ đo bò thà stung sơ đăng tà đo phứ sài mong buôn phứ ở môn nâng mong đào phứ sài một pê đã dừng cầu bị đê nằm răng chu ấy rìp chầm sầm rìp bờ tha stung miền chư tràn hơi nâng chòm hơi mong buôn phứ đăng đào phứ sài mang chặt đầm stung hơi pê sầm ra mong bầm pel chieng kí ôi sầm ra đập nè tì mà đập nè tì ấy cho phứ tơ đào mong đào mùi thay trăng sầm ra hộp bái bà hộp bài hộp bò nâng bà mong mùi cho phư tiết tại bì lý em bì xâm rạ tết phư tiết là bờ xâm rộng tì hò thà bờ phư sài khăn mà hạt tà nâng mà krom nâng thà bờ rùi môn phèm ca mong pram ơ dương bàn xâm rạ tăng môn bì đã cầm nọt bờ thà phư mô rùi tế tùng tùl tì dục mong mùi mong bà phư tiết rùi nâng bàn xâm rạ ơi hộp bài bàn đề cho mong mình được thầy dạy về riêng là bộ hộp hộp bái rồi cả hộp bộ bò để chia để dạy tăng pì pì rồi cả hộp bài phong hộp bộ bò phong cha lục thiên ăn miên bài hộp thế chỉ nên nấu miên tập bộ bò thế thế kiếm thiệp dạy hộp bài dương này tới cho làm mượt thả hộp bài hộp tập bò thế bò không nó nữa miên tập mùi vị cái lồng dương thế ăn miên thèm thế tại sao lo cứ miền thèm trơn lúc thầy ai riệp rộp ổng bì chung mùa phù mật xa nơi đọng bắn này lúc thầy tới nơi khăn nông con đọng bẩn cùng một sa niên nia nơi chung vinh đầm bòn thì nốt đại lục sợi ban từ thưa cả từ thị trấn nục từ stung sợi từ thưa vây vây đại tam ca chặt tăng là bằng mì con nô thà ta lục sợi school ở chung một cùng một sa này đầm bòn thì nô nơi cái lại nhà khla đại lục sợi school lục sợi anh dây prab ông sạm nà cả ban đại tí cha nên khiêm chăm ban thà ơi nơi prechri mui hay preho mui vượt pư hà mui hay nâng vượt vượt ở xây sành chăm ban mà chung vinh nâng nên khiêm ban đợt phu sề lực bà lai chít bà lai lực tận nục lực phu sề ơi nâng tam chung vinh tì tăng nâng lúc thầy nì dì mến thà miên cậu ma đời miên mà nụ chá hăng mơ thai thòm cậu ma nó tì nụ miên châm nôn chả ơn tí chà cậu ma nâng
khiêm mình ai đằng thằng nó không còn miền trần thì tại bị để bực lớn phụ khiêm chân thui cá cụ mà nưng có ban chân thui cá đấy cứ này hàng kỳ ôi cặp miền mi cầm cái mũi đặc nằm từ ôi cặp chi ôi cặp đầm thiền khe đầm pri chư ở giữa từng trầm thứ chi hay cầm cụ mà tu tu nưng khơi li tu ô hơi cái lấy mình tì cụ mà nưng nơi chết còn đập đập buồn còn đập mũi còn đập buồn chà hơi miền khmer tu tu để sát tray để miền đây hơi bằng cờ côn bán nó khơi nơi cái nòng bà rì ven kê à than nơi nước miền khmer tên chlang cắt đờ tới phu sre phu ấy tam pì để mì ở đờ tới chăm tam tiệc của mà nơi nước khơi miền cái mà tu tu kha tập cờ bàn phải chỉ pì khè bay khè khơi mày đó nâng nơi mưu thề nâng khá xôm khương khá nâng nơi tục nơi ọp ọp mượt nơi kề nâng khiêm khơi nhằm cù ôi án án nất đọc mê nâng tem đăng thứ mất rùi dương kia nợ tù nâng ọc niên Môn phê lục sợi chạy chanh bì tì nô từ đàm bà lè nơi sọc xa án tớ lúc này cọt một con khơi thác cỗ ma tặng o ở nút nơi ru riêng bên chỉ vật nơi tin nút đọt đai tí cha cỗ ma nương tam nhâm đằng tên đời chàng cát nương cỗ ma khla làm là cỗ ma khla ru muôn pì đã khiêm từ nơi đầm lề nương cỗ ma phía trước cứ làm lục thiền pru về bị ọt à hà bị scum scang hơi chư đạch bạc tức đỏ mà đái tới thư ca bạc tới miệng mư nâng thư thè xa ôi hộp mình đật đỏ nâng cam bạc đỏ khả nông âm long phêl này lục sợi đề kê bình chi ôi tới thư ca ai rùm chú mùi nâng nẹp xe tiết đề nâng khả nông krom rồi khả con chú mùi lục sợi nâng nông dạ bê thư ca nó ta miên ca trụt bị nứt tăng tay pi con cầm lăng đè đập đời ở vút đè rứa tế rứa mũi con này miên ca tăng tay nông niêm chỉ mì con mì crom đè cục crom lục tray chia và to đời bịa thầm đầy đời cai bị ca thò mà đai như thế rứa con miên prapra rứa con căn đời ở vút miên cầm phượng ở chợ đầm đấy cha lục thiên nơi cái lên nhắm cứ ắt miền ở còn đập ở vụt ấy từ cà phê từ phư từ đơn cam tăng tên như thế cứ miền tăng tên tên này mì crom mì còn để cái cục crong mưa dương nừng cái đặt phèn cà thả ở dương phư ở vây ở rút cứ trời để rút bởi dương phư mình rút cứ dương trời trời bên này cái đôi thà kỳ bên này ở dương chít bên lại ở chít bên lại lực tận nục thì họ thả ở rút trăm mét không mà bực dương tôi đã thôi rồi mà thôi mình rồi thế khi ao dương phu tôi đã rồi này nông cam mình khập mình khom lục sợi ban chạy tranh pi thì còn đọc một pel hay từ căn cái lại mới tiết đại lục thầy tham miên kề manu pi nẹ một nòm dọc từ nắng hơi lục thầy cày mót đằng thà sọc sáng có thầm mấy việt và bịa pi phong sáng sến có thầm sến tam khu một sa nơi tin núc cứ sọc mùi sọc sáng sọc mùi có thầm cứ chuộc đại đây Việt Nam nọ hay chấm này sáng nó chuộc nâng tập khmer chuộc nâng tập khmer đi chấm ngày pi tập khmer đứng phải chỉ bao nhiêu kilo bao nhiêu chỉ đập ram kilo tì hay tới lúc thầy chạy trên PT còn động bờ từ nước phải chừng ngày hay năm nào đấy cha lục thiên ở phía đất chạy trên vì còn động bờ trong năm quan bồ tát chật bảy nơi phía đất sầu sẩn tu nâng sầu phờ mới sầu kha hà cả khiêm cái năm khiêm đờ cắt bả lại từ sề nó sờ hà cả hơi pì nhầm tới đó nó nơi sọc sang thì tay kỳ tha sọc sang nó có thấm viết chuột kia lục thiền
ចានឹងខែចុងខែ10ខែ11នឹងចូលខែ11ស្រូវយើងក្រហមខ្លះមីមីហើយខ្ញុំត្បាញកទីលទីដាំផ្លែផងចាក់ទឹកត្នាំផងចាក់ទឹកផ្លែផងគេឲ្យខ្ញុំត្បាញកទីលហើយគេដាក់ផែនការខ្ញុំត្បាញកទីលនឹងលើកទី1គេសួរយើងថាចេះត្បាញកទីប្រាប់ថាចេះត្បាញកទីតើគេឲ្យយើងត្បាញកទីខ្ញុំហ៊ានទី1ក្បាលបណ្ដោយ5ម៉ែត្រក្បាល3ម៉ែត្រនឹងខ្ញុំធ្វើគេឲ្យធ្វើ3ថ្ងៃរួចតែនឹងខ្ញុំធ្វើ2ថ្ងៃរួចមុន3ថ្ង
Looks like school Baku, eh? No, Lina Baku, I school, eh? School looks more now, jump that day, I look like my look ten. Car, you know, no looks like that one, third doll Baku, did the third kind of Baku that day? Man, the two loop team broke him, no knung, glang, gong, dub, boon, gong, dub, bun, kim, and kimmin's girl, bong, sray, moo, in a gong, dub, boon, or good road, no, that's up to hang, nung, chmook, good guy, nun, nung, or good chmook, chumpy, they look at chmook, chum, no, hey, man, chook near lung, sign, I got in your mouth, and man, chook near, skull, knee, I got brat yum ta, young tang, the two can, and baku, and getting your knee up, chook near. Bà cú nó nơi khang nà cơ bơ há nó từ khang nà này vọt cơ bơ há bà chăm chăm bây giờ phải chỉ khang tổng cơ bơ há lục thiền tôi lọc rồi mình tạch vĩnh Looks like Croy Tangachnam Tangayram Dah, Pumpel Megara, Chanam upon Bumona Jet of Bumboon. Be the Bob Cambuji of Tai, Ta, looks like that one chole to Tosana, no Saramanti, cook tool slang directly. How about that to turn up in there? Ja. No, ក្រោយរំដោះអំពិលមករាមកនាងខ្ញុំអត់ដែលបានទៅចូលកលែងទូឆ្លែងទេអើយពេលដែលខ្ញុំមកពីភ្នំវិញខ្ញុំនៅជពូវណ្ណនឹងខ្ញុំបានចូលរើជាកងតើបនៅជពូវណ្ណនឹងនៅវិរៈ 9 ព្រោះគឺជាការដែលឈឺចាប់ដែលនឹងខ្ញុំបានរងគ្រោះហើយពូនារីទាហាននឹងថាអឺមិនមែនមិនអញទៅទៅដល់ចង់ឃើញទស្សនភាពនៅទីនោះគូឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាស់នឹងខ្ញុំណាស់ខ្ញុំមិនទៅទេហើយគេចេះប្រមូលនឹងខ្ញុំខ្ញុំមិនដែលទៅទេលោកវិធានខ្ញុំទើបតែទៅការដែលគេស្រាវជ្រាវរកជន់រងគ្រោះដែលរស់ពីស្លាប់ហើយគេបានយកវត្តរូបខ្ញុំមកឲ្យខ្ញុំនឹង តាមជាអង្ការមកជាមណ្ឌលអភិវឌ្ឍសង្គមដែលគេបានទៅខេត្តនឹងខ្ញុំហើយគេនាំបងប្អូននឹងខ្ញុំគេធ្វើការខាងកិច្ចការនារីនៅស្រុកកំពង់ស្វាយស្រុកសាបម្លាំងនឹងមកទស្សនកិច្ចនៅបឹងជីងឯងទូស្លែងពេលឲ្យបងប្អូនខ្ញុំគេមកដល់ជុំទីសំភៃមួយទូស្លែងនឹងគេឃើញគេមើលតាមតាប់លោដាក់ថតទៅគេឃើញរូបខ្ញុំនឹងគេបានប្រាប់ទៅខាងអង្ការនឹងថា នេះក្មេកវារស់តើនេះរូបវានឹងមានស្លាប់ណាវានៅតែរត់ថ្ងៃទៅខាងអង្ការនឹងបុគ្គលិកអង្ការនឹងគេក៏ចេះស៊ូដេញដោគឿនហើយនឹងខ្ញុំអត់ដឹងទេព្រោះនឹងខ្ញុំមករស់នៅលើកណូសំរាមស្ទឹងមិនជ័យនឹងខ្ញុំនៅណាស់អត់ប្របាកទេតាំងពីអត់ឪពុកខ្ញុំស្លាប់ទៅនឹងខ្ញុំក៏ភៀសខ្លួនមកនៅកន្លែងកណូសំរាមដើម្បីរឹតចាយចាំកូនដល់ទៅពេលក្រោយមកទៀត
ซูโรกิมมอโรខ្ញុំដល់បឹងប្រពន្ធនឹងហើយខាងអង្គការមកខ្ញុំដល់គីមរស់ខ្ញុំឲ្យគីបានអោយទាំងរូបរូបថតទីដល់ទស្សនកិច្ចនេះគេឲ្យរូបនេះខ្ញុំហើយនេះក្រុមអង្គការគេនឹងគេបានអោយនឹងថាតើរូបអ្នកពិតមែនខ្ញុំឃើញខ្ញុំថាជារូបរបស់ខ្ញុំតែខ្ញុំអត់ចង់ដឹងចង់លួយទាំងអស់ ព្រោះមកជីវិតខ្ញុំនឹងខ្ញុំហែលឆ្លងកាត់ទុកលំបាកវេទនាចែកចានហើយហើយកាលណាពេលដែលខ្ញុំបានប្តីមានកូនខ្ញុំមិនដែលនិយាយប្រវត្តិខ្ញុំឲ្យប្តីឬឲ្យកូនឲ្យបងប្អូនណាដឹងទាំងអស់រឿងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំទុកតែក្នុងចិត្តព្រោះកាលណាខ្ញុំនឹកឃើញខ្ញុំឈឺចាប់តែពេលដែលខ្ញុំបំបត្តិមិនយកចិត្តទុកដាក់នឹងរឿងនោះខ្ញុំអត់មានខ្វាយខ្វល់អ្វីទាំងអស់តែពេលដែលគេរកខ្ញុំឃើញហើយគេបង្ហាញរូបភាពឬអី
lập sự tị plek mục plek rồi lưu thiền hơi kỳ bán ngầm khiêm tới mưu tí là kỳ thà tơ nữa xưa rút nữa ăn đồ mưu rút ngọt nâng khiêm tới khơi mưu rút mệt nà ri khiêm hơi bòn khiêm nâng bà mà nữa nâng nâng bòn nâng còn ăn phía chung khí nâng khiêm xưng tới xưng lập bạch mà đầy mùi mệt tại bộ kỳ nâng bàn tui cúc cho bạch nhầm tới kỳ thà bình rừng à rằm ở nâng nô hơi mưu rút luôn anh tơ mùi ná xưa là thế nhầm tới nhầm thà nế rút khiêm nâng nâng chết bòn ròn nâng bằng ròn nó cứ chỉ nó đâm bài nó còn nhầm cứ riêng cây này mà hàng trà lục thiền nưng chỉ lục tì mùi bạc khi mấy nơi khe đã mũi nằm mà quần ấp đi quần bờ rồi lần đi ta sát thân tập hiệp ác ra riêng cây còn đôi chỉ phần này hàng smart đây bằng lục sợi nưng về miền bảy hà giang mai tứ đây miền ca bản sao tục tăng vì không lòng phê để miền ca chập khung khang hay miền ca vì đom lô sậy nô ta ác cả tăng ở nơi miền tây than là phiền giang mấy nơi về bạch bón cha lục thiên khiêm miền sạt nam anh ấy để kỳ tròn đang xây lần tới dương miền tầm bầy hơi ở co trường nè sạt nam để kỳ chập đang chập người thì đặt tầm bầy tới pì được khiêm tới nơi con đập bền nâng ở cái bàn ôi thằng nằm ôi khiêm liệp tới chìa tê miên xa lạ xa nằm nơi trượp sắp thằng ngày. Mà rất đầy, giang mạch đế hàng. Chà, bọn thì dịp bị xa mạch đầy vinh khiêm mà lấy riêng thích mục thích rồi. Cà chọn chăm là bọc những khiêm cứ tích. Rùa bàn thả cà chọn chăm tích. Nơi khi nâng cổ xa bằng những khiếm nửa đây chúng hồ rô cứ tài rút những khiếm mùi chăm đây chăm côn chăm Khmer nơi khi nâng nửa khiếm đờ tiện tuồng xong khang ông cam xe xe nâng bấy cái chùi Khmer nơi khi nâng xa khung cùng mà bọc khiếm đây chỉ chuyên cây cỏ nâng đạp bì nâng hơi ca nghe nhầm vị trờ nó phạch liền đó dù dù cầm ca nghe nâng kì xa đầy bà tu hồi nâng khiếm thà ấy rồi vô là tài kết rừng Khmer khó bàn chì ca nghe nâng bắt cá chọn chăm phải mục phải cầu gì cả lục lục sợi ta chắc rắm ta miền sầm nô vậy xua đờ đang mà đang đặt vào bên này rụng đi đại tí miền tí tối nay xong bộ câu bị đi cá đi chun từ xã về nhà nằm đang thả bình nhá nằm bay miền ốc cá nông cá su hay miền quê bị lìa tam sập địa tì nông cá su này và miền sầm núa sông bình chơi nằm đang thả bình nhá bà ông con lộc thiến chụp chụp sông bằng ông thích lục dòng mắt miền bành hai tới xong chơi nữa rồi mà. En fait, peut-être serait-il utile avant de poursuivre les questions de présenter les documents, la photo et la biographie à l'accusé pour avoir savoir s'il reconnaît ces documents et s'il peut les identifier comme provenant de S21.
school directed Tavi G. Aikasan and Provataru, Rupiab Chenmok Pisoma Pai Mui. Muntre Satu, some Machang no Aikasa Chumun P, Tajet May Manon Tit, Aikasa. The mean late E or Unchia Visakamai, Son Son, Sam Boon, Sam Mui, Kaisabum Boon, Hai Nung Lake, Son Son, Sam Boon, Sam P, Son Son. Chun Chop Chout, Pinet Mur, the nominal Rup Thought, the Muini, Niki Rup Thought, May Sray Manet. Put your thought they change beam and tea some of him way. My checkman doll pre-saw, but cut. Behind you for what the roop, then roop thought with it, I mean like a son son, Sam's a boon, Sam's a piece on son. ជំនួយចាប់ចោតមានមើលឯកសារប្រវត្តិរូបសង្ខេបរបស់យឹមមេតហើយនឹងរូបថតឯកសារនេះតើចេញពីមន្ទីរស-21ឬក៏មិនមែនទេ ជំរាបប្រសាទលោកប្រធានឯកសារនេះពិតជាឯកសារដែលចេញពីមន្ទីរស-21មួយមិនឆ្មន្ទីរស-21នៅកម្ពស់ខាងដើមនៅផ្នែកខាងឆ្វេងផ្នែកខាងលើខាងក្រោមលេខ ជាតម្រងបែបបត់នេះជាតម្រងបែបបត់ដែលមិត្តហុយធ្វើសម្រាប់អ្នកដែលទៅនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលព្រីសរនេះទទួលការអប់រំសាធិថ្មីហើយឯកសារនេះបានបញ្ជាក់ច្បាស់ថាកងចាស់លេខ400កងពលលេខ400បច្ចុប្បន្ននៅកងដល់7ហើយខាងចុងខាងក្រោម បានចាច្បាស់ថាមិត្តមេតទៅដល់ទីនោះនៅថ្ងៃ12ខែតុលាឆ្នាំ2567នឹងខ្ញុំសូមទទួលស្គាល់ទាំងស្រុងហើយទន្ទឹមនេះខ្ញុំក៏សូមមេត្តាបញ្ជាក់បញ្ថែមបន្តិចនៅពេលដែលខ្ញុំអានពាក្យបណ្ដឹងរបស់មិត្តមេតខ្ញុំចាពីក្រុមច្បាស់របស់ខ្ញុំនេះថាខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាបណ្ដឹងរបស់មិត្តមេតចេញមកពីសុខចិត្ត ខំរងចាំទៅរូបថតហើយនឹងឯកសារបន្ថែមដល់ខ្ញុំរូបថតឯកសារបន្ថែមមកខ្ញុំអត់តថ្លៃពីរឿងខំមេតផ្សេងជិនមេតផ្សេងខ្ញុំទទួលស្គាល់ខំមេតក៏ដោយជិនមេតក៏ដោយគឺមនុស្សម្នាក់ដែលចរងទុកនៅទីនោះនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះដល់គ្រប់ពេលលោកបានទទួលស្គាល់ហើយប៉ុន្តែមានបញ្ហាមួយទៀតលោកចាប់ចោតតើអាចបញ្ជាក់បាននាពេលនេះទីដោយ ຈົນເມດគាត់បានອ້າງថាគាត់ទៅជាប់ឃុំឃាំង 15
ที่กลายในคุมแข่งกอดนังยังไม่ได้ជាប្រសាលោកប្រធានបញ្ហានេះខ្ញុំអត់ចង់និយាយទេប្របបើនិយាយទៅវាប៉ះទង្គិចអារម្មណ៍មេខ្លាំងប៉ុន្តែបើលោកប្រធានសួរទៅហើយខ្ញុំត្រូវតែនិយាយខ្ញុំសំសន្និដ្ឋានថាមិត្តមេតជាប់ឃុំនៅមន្ទីរឃុំខាំងរបស់កងពល400ខ្ញុំបានយកសេចក្តីសារភាពរបស់មិត្តសួងឈ្មោះដើមជានំលេខា450ចាស់មុនមិនបិណ្ឌយមអានមិត្តសួងសារភាពអំពីការដឹកខ្លួនបានចាប់មនុស្សនៅក្នុងកងពល450យកទៅដាក់ឃុំឃុំនៅក្នុងហើយឆៃមនុស្សឈឺទៅឲ្យកាប់កាប់ដីអីមាននៅក្នុងបណ្ដោយសេចក្តីសារភាពរបស់ជនរងគ្រោះយកជាការមិនបានខ្ញុំក៏ត្រៀមឯកសារមួយទៀតបញ្ជាក់ជូនអង្គសវនាការថាគ្រប់កងពលសម័យនោះសុទ្ធតែមានមន្ទីរឃុំខាំងភស្តុតាងគឺនៅសម្បត្តិរបស់ស៊ូមេតចុះថ្ងៃ6មិថុនា1977លេខ EAN ជាភាសាខ្មែរលេខ EAN ជាភាសាខ្មែរ00173329 EAN ជាភាសាអង់គ្លេស00226100 EAN ជាភាសាបារាំង00233327នៅឃ្លាខាងក្រំបង្អស់មិត្តមេតសុខសំទុះនិយាយតែនិយាយនឹងវាច្រឡំគ្នាសុមេតសេថាឈ្មោះទាំងនេះគឺ3អ្នកនេះខាងលើនេះខ្ញុំបានខត់ខ្លួនយូរមកហើយប៉ុន្តែវាឆ្លើយសារភាពមិនទាន់បានច្បាស់លាស់នៅឡើយធ្វើនៅថ្ងៃ1មិថុនា1977ចូលគណៈកងពល502សរុបមកខ្ញុំជឿថាមិត្តមេតចិនមេតនេះរងទុក្ខវេទនាដែលគេខំខាំងសួរចម្លើយនៅកង450ខ្ញុំនិយាយយ៉ាងនេះមិនមែនចង់បដិសេធអកតកម្មខ្លួនឯងទេក៏ប៉ុន្តែការបញ្ជូនទៅស21តែបញ្ជូនចូលទៅដល់អាមជ្ឈមណ្ឌលគុកនៅភ្នំពេញហើយអត់ចាញ់ទេមិត្តមេតគឺមិននៅនោះខ្ញុំយកទៅជិះឯកហើយដូច្នេះខ្ញុំទៅទស្សកលថាមិត្តចេញពី450ទៅចូលព្រៃសរនេះគឺប៉ុណ្ណឹងដូច្នេះបានខ្ញុំពិបាកនឹងនេះសរុបមកខ្ញុំមិនបដិសេធអកតកម្មអីទេក៏ប៉ុន្តែចង់តែបញ្ជាក់ថាការប្រតិបត្តិចំនួននោះវាអញ្ចឹងចេញពីកងពលឲ្យតែទៅចូលក្នុងស21ភ្នំពេញឲ្យអត់មាននរណានៅរកទេគ្មានសល់បានរស់ទេសពអស់នេះខ្ញុំក្រំសុំបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះសុំចប់អរគុណមន្ត្រីសត្វសូមបង្ហាញនៅឯកសារ EON 00173329នៅលើអេក្រង់ទូរទស្សន៍ជូនទៅកលលើកលឡើងលើអូខេបានណាស់ទៅបាទគេសំនឹងសំពុទីពីអូខេបានណាស់បានណាស់មន្ត្រីសត្វហើយបបែរូបភាពទៅជារូបភាពធម្មតាឡើងវិញជាកិច្ចបន្តនេះសូមបង្គោលវេទិកាទៅតំណាងសហប្រញ្ញាដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសាក់សួរដល់ដើមរដ្ឋអនុនីឈ្មោះ
chân mệt xong mình chơi mà. Lời bằng ông mà đoàn tiết chia lược tỷ pi hới đời ông dùm ra. Để ạ dù lực nế nằm ở miền bài nhà hà anh chơi nhìn được chạc rầm. Merci, Monsieur le Président. Merci, Madame, pour votre témoignage. J'aurais quelques questions à vous poser pour essayer d'éclaircir un certain nombre de points. Vous nous avez expliqué que vous faisiez partie de la 450e division, et plus précisément de l'unité féminine. Est-ce que vous pouvez nous dire si c'était une unité importante, combien de femmes faisaient partie de cette unité? Et vous avez indiqué que vous avez constaté que petit à petit, des personnes avaient disparu. Est-ce que vous pouvez donner un peu plus de précision? Hỏi tại lục sợi ai chấm riệp ông pi pan nhà ni ở bàn pisa chỉ năng bận tay đại tế. Chà, khiêm ai nhiệt bàn thời ca đơn nhưng khiêm rồi nơi khăn còng quân tì bay lệch buôn rồi hà nương khăn còng quân tì bay nương miền bằng xuông bằng yan chỉ bờ thiên còng quân căn còng quân thấy cật bàn riệp chầm ông phiền nari nương chỉ côn bử. Est-ce que vous avez une idée du nombre de femmes qui travaillaient dans cette division? Est-ce qu'il y en avait une cinquantaine, une dizaine, une vingtaine, Plus? Bờ bốc sập tầng nữa đầm sờ tầng nữa cằn càng sầm bể sập tầng ao vừa buôn rồi chiêng buôn rồi lực là lực tích tu trà lục thiền. Est-ce que vous vous souvenez de la date à partir de laquelle vous avez constaté que des gens étaient arrêtés ou disparaissaient de votre unité? Đã cái lên thư ca nâng bày cái lên ở con thông tí mũi nơi bị biến chú chú vá đó cái lô lệch mũi chẳng chìm rầy con thông tí bí nơi bệ nơi luồng cái ngán cặp sở con thông tí bấy nơi tù cổ cầu tiềm rồi khăn cứ thư sợi bằng chè chì bày con chà tè cầu mà tiên. Nếu không chăm quan bố chặt bờ đã đài nâng rồi bố mê mê chăm đồ chìa thiền rẻ thiền con nâng trẻ thì bắt hè bắt to bắt tượng cái niềm máu cồi mà tiết mì con nhâm gặp bắt để nhâm ruột nở tượng cho mùi nâng gặp bắt rồi đó niềng khiêm cái hai nhâm ta co sàng ôp rùm đong chỉ pi đong bay đong rồi đó khiêm miền ả rầm mùi ở chẳng phu kiệt luôn ấy niềng khiêm nơi không chỉ nằm chặt bằng bờ đài.
qu'est-ce que l'on disait par rapport à ces disparitions? Est-ce que on savait que les gens étaient conduits à un endroit ou à un autre? Est-ce qu'on disait qu'ils étaient rééduqués? Est-ce qu'on disait qu'ils étaient arrêtés? Qu'est-ce qu'on disait? គេនាំខ្លួនពីមួយទៅតំបន់មួយទៅតំបន់នោះកន្លែងមួយឬកន្លែងមួយដែរទេហើយគេមានប្រាប់ថានាំអ្នកទាំងអស់នោះទៅអប់រំដែរទេគេមាននិយាយប្រាប់យ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលបាត់ខ្លួននោះចានៅពេលដែលបាត់ខ្លួនបងៗនឹងពូអ្នកខ្ញុំដែលនៅជាកូនក្រុមកូនក្រុមនឹងបានសួរទៅមីដឹកនាំថ្មីនឹងថាអើយចាពូអ្នកដឹកនាំចាស់ចាស់នឹងទៅណាអើយគេក៏បានប្រាប់មកពូខ្ញុំវិញថាអើយ L'importance de ces disparitions, c'était beaucoup de personnes qui étaient concernées ou simplement quelques-unes dans votre souvenir? ថាតើមានចំនួនមនុស្សច្រើនទេដែលបាត់ខ្លួននោះឬក៏វាមានការបាត់ខ្លួននោះក្នុងចំនួនតិចតែប៉ុណ្ណោះតាមតែអ្វីដែលលោកស្រីចងចាំចាតាមដែលខ្ញុំធ្លាប់រស់នៅអង្គភាពហ្នឹងគឺនារីនឹងបាត់ខ្លួន 50%. Alors, il est certain que dans la liste des prisonniers établis par les coprocureurs, on retrouve un grand nombre de personnes qui proviennent de la division 450. On retrouve aussi un grand nombre de femmes combattantes, décrites en tout cas comme étant des femmes combattantes. Vous avez donné ce matin des noms de personnes qui étaient des gens que vous connaissiez bien, qui étaient des proches, mais vous avez dit que vous étiez incapable de donner les noms de famille. Est-ce que c'est toujours le cas? Par exemple, vous avez parlé de Yat, de Chun, de Sem, ou Sen, de Nam. Alors, j'indique que dans la liste des coprocureurs, on retrouve des prénoms qui sont approchants, et on retrouve soit comme prénom officiel, soit comme alias, comme nom révolutionnaire. Mais je vous repose la question, est-ce que vous êtes capable de vous rappeler éventuellement du nom de famille, ou est-ce que c'est quelque chose qui vous est impossible? ចាលោកប្រធាននៅក្នុងកងនារីរបស់នាងខ្ញុំនឹងគឺមិនអាចស្គាល់តកូលគ្នាទេបងនឹងគេសិតជាមីដឹកនាំធំដូចជាប្រធានវរៈធានកងធំធានកងតូចអីគឺពូនាងខ្ញុំមិនអាចស្គាល់តកូលគេបានទេគឺបានតែមកត្រឹមហៅគេបងនឹងបើថាស្គាល់ឈ្មោះបងយ៉ាតបងយ៉ាតជាប្រធាននារីកងនារីហៅបងយ៉ាតបើបងសែនហៅបងសែនបងណាំហៅបងណាំ អត់ស្គាល់តកូលទេចាគឺដឹងថាមកពីខេតមកពីស្រុកគឺស្គាល់ស្រុកសន្ទុកស្រុកសណ្ដានស្រុកកំពង់ស្វាយគឺស្គាល់ស្រុកស្គាល់ឈ្មោះតែអត់ស្គាល់តកូលទេចា Quand vous êtes retourné avec Dissikam au
Vous avez dit que vous avez reconnu certaines femmes sur des photos. Est-ce que c'était des femmes, est-ce que les photos de ces femmes portaient des numéros ou est-ce que c'était des photos comme celles qui vous concernent? Est-ce que vous comprenez ma question? Est-ce que sur les photos apparaissait un numéro qui pouvait être un numéro de détenu ou est-ce qu'il n'y avait pas de numéro du tout? Dans votre souvenir, si vous ne vous souvenez pas, vous dites simplement que vous ne vous souvenez pas. Toujours dans votre souvenir, est-ce que vous vous souvenez si lors des interrogatoires, les interrogateurs se sont appelés par leur nom? Et est-ce que vous vous souvenez éventuellement des noms des interrogateurs? ចាអីអត់មានលឺហៅឈ្មោះទេលឺតែគេនិយាយគ្នាចំចំតែម្ដងបងឬក៏គេហៅជាអាសរកាត់បើថាមិត្តខគឺមិត្តខមិត្តកគឺមិត្តកគេអត់ហៅឈ្មោះទេឬមួយក៏គេហៅថាមិត្តអេងមិនទេត្រូវធ្វើនេះខ្ញុំស្ដាប់បានអញ្ចឹងចា Toujours lorsque vous êtes retourné à Tuolslang, vous avez visité les bâtiments. Est-ce que vous avez reconnu un endroit qui pouvait ressembler à votre cellule où vous étiez détenu ou à la cellule où vous avez été interrogé? ឬក៏លោកស្រីបានឃើញបន្ទប់ឬក៏អាគារដែលស្តៀងទៅនឹងកន្លែងដែលគេសួរលោកស្រីដែរឬទេចាលោកប្រធានការដែលគេសួរខ្ញុំនឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាគេសួរនៅកន្លែងណាទេព្រោះការដែលគេសួរគេចង់ភ្នែកយើងចិត្តអស់ហើយតែក្រិនទីនាងខ្ញុំចំណាំថាអាគារហ្នឹងវាមិនដោយថ្ងៃតែមិនដឹងនៅឯកន្លែងកងពលប៊ុនរួយហារឺមួយនៅក្នុងមន្ទី Et la cellule où vous étiez détenu, est-ce qu'il y a un endroit lors de cette visite qui vous a rappelé quelque chose? Ou est-ce que vous n'avez pas de souvenir précis non plus de cet endroit? អាគីនោះឡើងវិញតើវាមានធ្វើឲ្យលោកស្រីចងចាំថាវាស្រដៀងទៅនឹងបន្ទប់ឃុំខ្លួនលោកស្រីដែរឬទេនាងខ្ញុំក្រឹងទីថាបន្ទប់ដែលនាងខ្ញុំនៅនឹងរៀបរៀងជាបួនជ្រុងក្នុងបន្ទប់ហើយបង្អួចឈើមានចម្រឹងដែកបង្អួកមុខមួយក្រោយមួយមានទ្វារឈើហើយក្រាលការ៉ូហើយខាងជាន់លើនឹង មានចាក់ធ្នឹមចាក់អីធម្មតាដូចទឹះថ្មយើងធម្មតានឹងតែពេលដែលយើងមើលទៅវាគ្រាន់តែប្រហែលតែគ្រាន់ថាអារម្មណ៍នឹងខ្ញុំចាំមិនបានថាកន្លែងគុកនឹងជាកន្លែងគុកនៅកន្លែងណាឈ្មោះអីគឺអត់ចាំអត់បានអត់ស្គាល់ Je
Je vous remercie beaucoup, madame, pour toutes ces précisions. Pas d'autres questions à poser à la partie civile. Kinyom pom mien som nu ban thaim su ta kan dam nang rat ve ni ni tiet te som okun. Kon chran nu trai chen met hai ong jomreh ko ban yul pi panha lomba robos lu trai dae dae lu trai mok chloi bomphlu nei chpu mok ong jomreh ni hai okun dae ban anchueng mok tam ka ko hau robos ong jomreh hai dae sa het phol keu vi pye pon chmuoy nang phiep lomba vetania ba lu trai pi atai kal phong hai rueng het nang vi kaot laeng dol 30 chnam hai hay pontae samnaka keu chompu ka sdam sdei thlaing ka rue ka sakhai kam ba lu srei keu mon ton chop ti anchang ong jomreh nang anchueng ba lu srei anchueng lu srei mok chou ruom neu knong samnaka neu thngai saeik neu velia prak chap pi mong 9 prak tiet hay montrei thlaka samrob tamruol kwat dambei oy ko chmuoy nang ongkhaphiep ongkhaphiep kompie chon nang kruh dambei oy kwat ban vel talop teu lumdai than vinh ban dai savatthaphiep nang talop mok kan sao samnaka vinh samnaka thngai nih dol trou pe samrak hai chang ong jomreh prakas samrak samnaka thngai nih trom nih hay samnaka leuk teu bonto neu prak thngai saeik chap pi vilia mok 9 prak tới đối chnê phía kỳ tằng ơ thông mượn chơu rùm tam pê vi lia đai ban chm điệp chún nih hay sãi nih kỳ jeung thơ nưng sakhai kam chpu đâm mđăng rọt pạ vi ni rùm nih hay nưng đâm mđăng rọt pạ vi ni muay rùm tiệt đai jeung ban bâm rong tục prasân ba pê vi lia nưng kư aịch nư sal jeung nưng thơ bọt tọ អនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជន់ចាប់ចោតទៅកាន់ទីឃុំឃាំងវិញហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាសនាការនៅព្រឹកថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង9ព្រឹក